Hiduplah seorang petani, ia bernama Toba. Toba seseorang petani yang rajin bekerja. Walaupun lahan pertaniannya tidak luas, ia bisa mencukupi kebutuhannya dari hasil kerjanya yang tidak kenal lelah. Sebenarnya usianya sudah cukup untuk menikah, tetapi ia tetap memilih hidup sendirian. Di suatu pagi hari yang cerah, Toba pergi memancing ikan ke sungai. Mudah-mudahan hari ini aku mendapatkan ikan yang besar, gumam Toba dalam hati. Beberapa saat setelah kainnya dilemparkan, kainnya terlihat bergoyang-goyang. Toba segera menarik kainnya. Ia bersorak girangan setelah mendapatkan ikan cukup besar. Ia takjub melihat warna sisik ikan tersebut. Warnanya kuning emas kemerah-merahan. Matanya bulat dan menonjol, memancarkan kilatan yang menakjubkan. Tunggu, jangan makan aku. Aku akan bersedia menemanimu jika kau tidak jadi memakanku. Toba terkejut setelah mendengar suara dari ikan itu. Karena keterkejutannya, ikan yang ditangkapnya pun jatuh ke tanah. Tidak berapa lama kemudian, ikan itu berubah wujud menjadi seorang gadis cantik jelita. Jangan takut, Pak. Aku juga manusia seperti engkau. Aku telah berhutang budi padamu karena telah menyelamatkanku dari kutukan dewa. Namaku Putri. Aku tidak keberatan untuk menjadi istrimu, kata gadis itu seolah mendesak. Toba pun mengangguk. Maka jadilah mereka sepasang suami istri. Tetapi ada satu janji yang telah disepakati, yaitu mereka tidak boleh menceritakan bahwa sang putri dari seekor ikan. Jika janji itu dilanggar, maka akan terjadi petaka dahsyat. Setelah sampainya di desa, gemparlah penduduk desa melihat gadis cantik jelita bersama Toba. Mungkin dia bidadari yang turun dari langit. Iya, gempar mereka, gumam mereka. Toba sangat bahagia dan tentram. Sebagai suami yang baik, ia terus bekerja untuk mencari nafkah dengan mengolah ladang dan sawahnya dengan tekun dan ulet. Karena ketekunan dan keuletannya, Toba hidup tanpa kekurangan dalam hidupnya. Banyak orang iri. Mereka menyebarkan sangkaan buruk yang dapat
juga anak dan istrinya hilang lenyap tanpa bekas dan jejak. Dari ijakan kakinya tiba-tiba menyeburlah air yang sangat deras dan semakin deras. Desa Toba dan desa sekitarnya terendam semua. Air meluap sangat tinggi dan membuat sebuah telaga. Akhirnya membuat